Ni vya bipeti ndakesera. Wewe ntiduhejeje guhura wewe. Ibyo si vya bipeti hariya nshitse vyariko biravuga ibintu hariya. Mwese mwe ndabaciye ko mwariko muravuga ibintu hariya mwebwe. Banyivye iki wewe nawe? Bakwivye ibara ngirya bafise mu ntoki. Nimuve hasi. Mu mwaka w'2023 mwari mumaze akanya mufukamye muriko murasenga. Shaka mumbwire ico Imana yababwiye. Nimumbwire gishasha. Ni igihe gishasha Imana izogukorera. Jewe Imana imbwira ko ngiye kuba perezida. Naye akubwiye gute? Nzoba umugwizatunga wa mbere mu Burundi. Naye akubwiye gute? 100 ry'amarundi rigiye kungana n'idolari 1 ry'abanyamerika. Nawe yakubwiye gute? Nanje mbwiye ko ngiye kuba masera. Nawe yakubwiye gute? Nanjye mbwiye yuko isi yose igiye kunyunamira. Ibyo mwavuze byose ni ibirofa. Tugiye kubonana na perezida muri uwu mwaka. Tuzoganira. Nuko Imana imbwiye. Wewe wari kubabwira gute wewe? Wari kubabwira gute wewe? Jewe ko nabumvije kuva kera nibereye ngaho oye. Ibintu mwariko muravuga vyari biki? Mwakigabo we, niwe nawe uja kuduciramwo. Twebwe twivugira ivyo Imana iriko iratubwira. Sindabaciramwo. Aho harashobora kuba ariho hava ububeshi. None nk'ivyo wariko uravuga ngo Imana ivuze, ngo Imana ivuze. Uwoza kubisuzuma neza yosanga vy'ukuri Imana ivuze. Yavugisha Mose, n'ubu nikivuga. Ivyo bintu muvuze, ndazi ko rimwe na rimwe Imana ikorera mu bana. Reka natwe tubirindire turabe yuko ivyo muvuze bizobabako bizobabako. Ndi ngaha ndarindiriye. Mugabo, muze muramenya ko n'amahera akenewe. Muze muramenya ko n'amahera akenewe, muyarondera, musenga, mukora, mukora, musenga, niho muzoshika ku ivyo mwavuze byose. Nayo atari uko, mumenye yuko kababaye. Ndakubaze, wewe nturi umwana wa Gaspari wewe? None wowe umusize muhira cankwe yoba yagiye? Ari muhira. Ndakubona iminsi yose ufata ino nzira wenyene, kandi nkaba mbona ufise akabido k'amata. Ne arya amata uyavanye? Arya amata n'aya mama aheruka kuvyara ubushuhe. Ngira papa akaza araza kunshorera amata. Nanje mfise inka nyinshi. Ngo ndamubwira ntitwari tuzi ko utunze inka. Ni vyiza uze kumumbwirira, hanyuma we sawa rero. Yego. Gira urugendo rwiza. Arya amahera ndayamukize cane. Sha reka ndayamuhere. Ibyo mwavuze byose ni byiza. Mugani mwe muraririmba ka karirimbo. Mbega urukundo rw'Imana yacu rwogereranywa n'iki? Yesu ashimwe. Urya mugabo yaciye ngaha aye afise amahera ku mufuko, ntawo mwabonye? Ego, je namubonye. None ntimwoza tukayamukiza? Je mbona twogenda tukayamukiza. Ahubwo rero nimuze tugende tuyamukize, nimuze. Nimugaruke, nimugaruke, ivyo Imana ntibikunda. Alo? Uvuze gute? Eh? Sinumva, we sinumva neza ibyo uvuze. Ha? Uvuze ngo? Barakwivye, barakwivye, barakwivye. Ni vya bipeti ndakesera? Wewe ntiduhejeje guhura wewe. Ibyo si bya bipeti hariya nshitse byariko biravuga ibintu hariya. Mwese mwe ndabaciye ko mwariko muravuga ibintu hariya mwebwe. Banyivye iki wewe nawe? Bakwivye ipara ngirya bafise mu ntoki. Ego nkesera. Kandi nivyo. Je nari mfise amafaranga. We peti. Nahora mbona ugenda gutya, usubira umanuka ugenda. Kumbe uri umusuma. Nca ndabibwira papa wawe kuri umusuma. None we kudebereza amafaranga natwe twisonzeye? Kandi ndakuraba n'ayo maso yawe, ndabona ko ari ay'akayabo. Wewe uri umusuma. Ayo maso nayo uvuga, mbona ndaba co kimwe n'abandi, mbona ndaba nka nyoko. Ubu rero habayemwo n'ibyo gutukana. Ubu muriko murantuka rero. Ayo matelefone ko mwagize ibigirwamana muguma muyubitse kw'imitwe, ayo mafaranga tuzoza turayabaye. Ubu mugire kunyiba, mugire no kuntuka. Mwe mwabaye gute? Reka tugutuke nyene, n'ikigabo nkawe ungana uko udashobora kubungabunga amahera, turayakwiba nyene. Mwebwe by'ukuri muracyari abana bato. Ne mutanga utuntu tw'utunyanga mukingana gutyo. Ubona muzoza kugira imyaka 50, 40 mungana gute? Ntimuri ba bandi bashira mu bintu mu kazi bakabashira mu buzima ukora mugaca mutangura gukora amanyanga. Mwe ntimuri ba bandi mwebwe n'ijisho muzorirokora umuntu ariko aragenda. Kubera iki mudashobora kugira indero mukiri abana bato? Nk'ubu mwari kunkebura mukavuga ati amafaranga ugomba uyate, hanyuma mukayampa jewe, hanyuma nkayashira mu mufuko nkayabika, nka nyambara agashimwe nkakabaha. Kubera iki mwahisemo guca munyiba? Ngo njebajeba ku mafaranga, wewe wojebajeba ku mahera? Ahubwo gusa nyene nasamaye, mwari kunkebura. Mwebwe musanga muri abantu musenga, none iyo ngeso muyikura ni abakozi b'Imana canke muyikura mu badayimoni? Twe turasenga nyene, ibi tubikoze kugira dukosorereze mbesi. Arondera amafaranga ukungene aruha. Mwe murazi ukungene je ngaha mu gatondo bukarinda bwira ndiko ndimba ibuye, muravyumva? Ndiko ndimba ibuye. Murabona ino telefoni yimfise iyi, kugira ndayironke nayikoreye imyaka irenga 5. Namwe mushaka ivya gusa. Mwamishanzi imwe, ijambo ry'Imana rivuga ngo uwukonje canke ntabire ndamudahwa, kizwa canke mureke, hitamwo urupfu canke ubugingo, reka ubwo bunyanga bwanyu. Aho rero uravuze wagikuriwe, reka uzi ivyo vyose umenga ni intore zapfuye mu nkono. Bakureke mwana. Ku bisanzwe je ahantu usanze bari bano bantu, sinzi ko bari kubahuka kugira bino bintu. Aba bana bafise umutima ukomeye, bafise umutima nk'uw'ingwe, nk'uw'intambwe. Umengana ba Shababu, umengana ba Kayida, umengana intagondwa. None nk'ubu bino bintu nivyo mwe mwikurira mu mitwe yanyu kugira mukore ikibi nk'iki, cyangwa murafise aho mubikura? Je nguma mvuga bino bintu mukora nk'uku mukabikorana amanyanga nk'aya, mutabihebye mukuze rizobibara. Burya n'abavyeyi banyu bari bakwiye kubahagurukira bakaza barabahanura, kuko bino bintu ndibaza biva ahantu mwebwe umenga muricunga. Nk'iminsi yose nama ndababona mwibara, iminsi yose nama ndababona mwibarabara. Mwe murafise abavyeyi, mwebwe barabaha impanuro muhira, barabaha impanuro neza, bakabaha impanuro, bakabahugura. Ibyo uvuze birumvikana. Twebwe iyi ndero dufise si iy'ababyeyi baduha, niyo twiha. Ntubona ko dukuze? Ah, mushatse kuvuga rero yuko mwebwe indero muyiha. Twebwe indero twiha ni iri spéciale kuko nizodutunga. Nta mwana yiha indero, ico kirazira. Nariko ndumva ibyo muriko muravuga. Si nk'abo bavyeyi nyene usanga bava ku kazi, bagashika baja mu matelefone, baja mu bindi vy'ama WhatsApp, baraba ama statuts y'abantu, baja mu bindi vyandagutakiye, bagira iki, bagashika baryama barushe, badafata akanya ko kuganiriza abana babo. Je nka jewe papa ataha bukeye, none iyo ndero wumva twovugana gute? Nibo bakwega zino ngorane. Kubera iki abavyeyi banyu canke abavyeyi, kandi ibi biri nko ku bavyeyi nka bose, sindavyumva. Harakwiye kurabwa kino kintu, abavyeyi bakisubirako. Nubwo batari ngaha, ndabatumye mugende mubabwire bisubireko. Indero yaratitutse kubera batakiganiriza abana babo. Mwabo iyo ndero vraiment muhindure, guhera uno munsi muhindure. Gira umutima mweranda ukubemwo, ukubita urumenyetso kwizera rya mutima mweranda, mugabo uri muzima muri wewe. Urumva, ugende mu musigiti wuname gutya, mugo uri muzima muri wewe. Muranyumva? Ugende mu gipasiteri ugire gutya, mugabo uri muzima muri wewe. Mwabo edeyere, mpa amafaranga yanje, mpa amahera yanje gusa. Ntimuze mubisubire. Ibi bintu ni bibi, mubimenye, mubimenyere, ni bibi. Umuntu mubonye ikintu ciwe, mukifate mukimushikirize. Ataye, tora umusubize. Yihenze, ari nk'amafaranga, musubize. Niho iyo niyo ndero, nibwo rupfasoni, niho muzokura muri abana beza. Mwebwe ibyo bintu mwarimwo ni biki? Mwebwe nabumvirije kuva kera, mwariko muvuga ibintu by'abantu bakuze muri abana. Byose nabifashe mw'iyi telefone ngo ndabishire abavyeyi banyu. Ibizokurikira muzobibona. Tugomba tubasa.